ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama mavahe ko ia he efiafi ni, ko e Foki ki ʻApi, pea mo e kanititeiti ki Fale Alea ʻi Haʻapai 13 ko Siua Taufa. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu pea mo e hūfanga atu kia houʻeiki, pehē foki kia haʻa taki lotu, fakatapu atu kia haʻa tauhi fonua, pea ki he Tonga kotoa pē ʻoku ongo atu ki ai ʻa e polokalama mavahe ko eni ʻo e ʻaho ni ko e Foki ki ʻApi. ʻOku ou kole ke fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu ko ia, kae ʻatā muʻa mo kiate au pea ʻomaʻa ʻa e Sio Taufa ke ma fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻa e polokalama ki ʻapi na, pea ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu kāinga ke mou kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama. ʻOku lolotonga live atu e polokalama ʻi he taimi ni ʻi heʻetau peesi pē ko eni Facebook ʻa e Vipon Media, pea pehē ki he peesi YouTube, ʻa e Vipon Media, ʻoku fakatou live atu pē ai, ko fē pē ha feituʻu te ke lava mamata ai, te ke lava pē ʻo mamata ai e polokalama ko eni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Siua Taufa, ko e kanititeiti kuo ne pole ki Haʻapai 13. Talitali lelei koe Siua ki he polokalama mavahe ko eni ʻo e efiafi ni. Fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē pea mei hena. Mālō e lelei, fēfē hake ʻa ʻAmelika na? ʻE Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu he ʻoku ou maʻu ʻoku lelei pē meʻa kotoa ʻi ʻAmelika ni, ko e ʻosi eni e 11 ʻi Tekisisi ni, ʻoku ou ʻi lolotonga ʻi Tekisisi ni, ʻi he kiʻi fatongia fakafāmili pea te toki foki atu ʻapongipongi ki Kalifonia, ka ʻoku lelei pē meʻa kotoa. Fakamālō atu he fakafaingamālie ʻi hoʻo meʻangāue fakatekinolosia mei Nuʻusila na, neongo ʻeta nofo he ngaahi maile lahi ka ʻoku fakahoko e polokalama ni pea ʻoku ou fiefia ai ʻi he efiafi ni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ke ʻosi fakaʻaongaʻi, pea pehē ki he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa fakahoko ʻi he letiō ni, ke fakamalumalu atu ai e motuʻa ni ʻo fekauʻaki mo e fuofua polokalama, ʻa ia ko e polokalama ʻuluaki eni ʻa e Foki ki ʻApi ʻoku fakahoko he efiafi ni, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻi he fakaʻataʻatā ki he vahaʻa taimi ko eni, ʻa ia ʻoku ou fakapapauʻi pē ko e kamata eni e lele atu ʻa e polokalama Foki ki ʻApi, pea ʻe fakahoko ia ʻi he efiafi Pulelulu kotoa ʻa mautolu, ʻa ia ko e Tuʻapulelulu ia ʻa mautolu. ʻA ia ko e uike kahaʻu ʻe fakahoko atu ʻi Kalifonia, ko e taimi 9 ia ʻa mautolu, he ko Tekisisi ni ʻoku nau vave ʻaki ha houa ʻe 2. Ka ʻoku ou loto pē ke u kamata atu pea ta pōtalanoa pē, ko e polokalama foki ni ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei he ope, pe ha feituʻu pē ʻoku ke meʻa mai mei ai. ʻOku ʻikai ko ha talanoa fakapolitiki eni ʻoku tau fai ko eni, ko e fevahevaheʻaki pē ai haʻo ngaahi aʻusia, pe ko ha ngaahi manatu. ʻOku sai pē ke tau fevahevaheʻaki, ke tau ako ai ʻa e polokalama ko eni ko e Foki ki ʻApi. ʻOku ou loto pē Sylvester ke u kamata ʻaki he ko ʻeta fuofua polokalama eni ke u hanga ʻo fakahoko atu e motuʻa ni, telia naʻa ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku teʻeki ke nau meaʻi e motuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Siua Taufa. Naʻe fanauʻi pē au he kiʻi motu ko Matuku, pea ohi hake ai pē au ʻi Lulunga, Haʻapai, pea u toki mavahe pē mei ai kuo u ʻosi fuʻu lahilahi hake ʻo muimui holo ai pē heʻeku tangataʻeiki mo ʻeku fineʻeiki. Naʻa na ngāue fakafaifekau he Siasi Tonga Houʻeiki, ʻo u nofo ai pē ʻi Haʻateiho, ʻo hū ki he ako māʻolunga ʻi ʻAhona, pea u ʻosi mei ai, maʻu e kiʻi faingamālie ke u lele mai ki Hauaiʻi, pea u toe foki atu pē ʻo fakakaungātāmaki he faiako ʻi he kolisi ko eni, pea u toki maʻu ai e faingamālie ke u fou mai ki ʻAmelika ni. Ka ʻoku ou loto pē ke u fakafeʻiloaki atu. Ko ʻeku fineʻeiki, ko hono hingoa ko Melekatea Lauti, ko e Haʻafeva pē eni, Matuku, Tungua, ʻOʻua, Nomuka, pea ki Felemea foki, pea mo Fanonu ki he vahe Pangai. Ko e anga ia ʻeku tupu mei he fineʻeiki ko eni, pea ko e fineʻeiki ko eni naʻe ʻiloa pē he ko e māhanga tolu eni ʻo Haʻafeva, pea ko e siʻisiʻi taha ʻeku fineʻeiki. Pea ko ia ʻoku ou tupu ai, pea ʻoku ou fakamālō ko e ngaahi ngāue kuo fai ke u hoko ai ʻo tangata. Ko ʻeku tangataʻeiki, ko hono hingoa ko Viliami Tau, ko ʻene ʻeiki mei Haʻafeva, Matuku, Tungua, Fotuhaʻa, Kotu, Holonga Vavaʻu, Hunga Vavaʻu, pea mo Taungasisi mei Māfana. Ko ʻene fineʻeiki ko hono ko Luseane Angaʻaifonu. Ko ʻene tangataʻeiki mei he Pukotala, Fakakai, Haʻano, pea mo Muitoa. ʻOku ou tui ko e tokolahi he kau ʻai Haʻano te nau ʻeke ko e hā e ʻuhinga ʻa e ʻai ko e motu eni ko e Haʻano. ʻOku ʻi ai homau kiʻi hingoa naʻe foaki ʻe he Tuʻi Haʻana mei Haʻano, ʻoku ʻiloʻi pē ia he tokotaha ko ʻeku meʻa ai mei he vai ko Kanakana, ko e hingoa ko e Faivai Moana. Ko e anga ia ʻemau tuʻu mei Pukotala, pea ʻoku ou fiefito. ʻI ai pē konga toto ki Faleloa mo e konga ʻo Foa, Kauvai Foa, he ko e konga foki ʻo Haʻapai 13. Ka ko e foki ki ʻapi Sylvester. Mālō. Ko e foki ki ʻapi ʻoku ʻikai ko Haʻapai Mase. Kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku pehē ʻe ha faʻahinga vāhenga pē ʻi Tonga ʻe ʻaonga kiate kinautolu, pea te u pehē ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Pea te u lava pē ke u pehē, ko e Samalitani maʻa Haʻapai Masani, pea ki he Tonga kotoa pē, ʻi hotau kiʻi puleʻanga. Pea ko e kiʻi puipuituʻa ia ʻo e kiʻi motuʻa ni, ʻa ia ʻoku ou pole pē ke u kau ʻi he fili ko ia ki Fale Alea, ke u hoko ko ha kanititeiti maʻa Haʻapai 13. Kuo u laveʻi pē ʻe au Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻi ai e ongo laione ʻoku na lele mei Haʻapai. ʻA ia ko Vosa, kuo tau lahi mai eni ʻene fakafofonga. Pea ʻoku toe ʻi ai foki mo e fefine pē ko e tuofefine, ʻoku ne poleʻi ke lele, ʻa ia ko Ika Hihifo, Fifita Ika Hihifo. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi ʻaupito ʻa naua. ʻI he ʻaho ni, ʻoku fiefia ʻaupito pē ʻa e foki ki ʻapi Sylvester. Ko ia. Ka u ka lava atu, ʻoku ou lava pē ke u fakapapauʻi te u lava pē ke u veipā mo ha laione ʻo e vahe 13. Mālie. ʻI he ngaahi taimi ʻa e foki ʻapi. Ko loto ke u lave atu ki ha ngaahi taumuʻa ʻoku ou tui ʻoku foki atu mo e foki ʻapi, ka te u fai atu kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. ʻE Sylvester, fakamolemole pē, ko e lele atu pē ʻeku fakamatala, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke fie hū mai pea ke hū mai. Ko ia. Talanoa fakatuʻa ko eni, ko e ika ko eni ko e sāmani. Ko ʻene taimi ʻoku fanauʻi ai e sāmani ʻi he meʻa ʻoku fanauʻi ai ʻa kinautolu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau kiʻi lahilahi hake ai ʻo nau lava ke nau moʻui ʻiate kinautolu pē, ʻoku nau kakau ʻi ha ngaahi lau maile lau ngeau mei he kiʻi vai naʻe fanauʻi ai ʻa kinautolu, pea nau toki aʻu ki he ʻōseni. Pea mei ai ki he feituʻu ʻoku nau nofo ai, ʻoku nau toe kakau ai ʻi ha maile lau afe. Pea nau nofo ai, pea aʻu ko ē ki heʻenau matuʻotuʻa, kuo nau toe foki pē ʻo ʻalu pē ki he feituʻu ʻa ia naʻa nau haʻu mei ai. ʻOku ʻiloʻi fēfē ʻe he faʻahinga ika ko eni ʻa e feituʻu naʻe fanauʻi ai kinautolu, taimi naʻa nau tupu hake ai, naʻe fakatupu fakanatula pē ʻi honau sino ʻa e faʻahinga ongo ko ia, pea mo e faʻahinga nanamu ʻoku nau namuʻi tapu mo houʻeiki, ʻa e feituʻu naʻa nau haʻu mei ai, pea he taimi te nau foki ai, ʻoku fakanatula pē ʻenau foki. Pea nau ʻalu pē ʻo aʻu ki he feituʻu ko ia naʻa nau haʻu mei ai. Ko e taumuʻa ia e foki ki ʻapi Sylvester, he ko e foʻi lea ko eni ʻoku ou fakaʻaongaʻi, ko e manatu. ʻI heʻeku kei tupu hake, naʻe ʻi ai e tokoua siʻi, tehina siʻi ʻeku tangataʻeiki naʻe nofo Pahu. Ko ia. Ko hono hingoa ko ʻAtunaisa Taufa. Naʻe ʻi ai pē hono kiʻi foha naʻe Toketā Nifo. Naʻe lahi ʻaupito e kakai Haʻapai naʻa nau ō mai ʻo nofo ai he ako. Pea taimi naʻa mau faifekau ai ʻi Haʻateiho, naʻe lahi ʻaupito ha kakai fānau ʻa e kau fāmili pē mei Haʻapai mo e kāinga pē mei Haʻapai, naʻa nau ō mai ʻo nofo ʻi ʻapi. Pea he taimi naʻe faʻa hiko ai ʻemau meʻatokoni, tapu mo kinautolu ʻoku nau meʻa mai. ʻOku ou fakatokangaʻi pē ʻeku fineʻeiki, ʻoku hiko e haka, pea hiko mo e kiki, ki he toko 10 tupu. Pea ʻosi ko ia, pea ne tala mai pē kuo tofu pē. Ka u fakatokangaʻi pē, tā ʻoku hala pē ʻemau fineʻeiki mautolu ha kiki. Pea ko e foki ko eni ki ʻapi Silivesitā, ko e manatu ki he meʻa totonu naʻe hoko. Ko ia. Pea ko e taumuʻa ʻe lahi taha ʻo e foki ko eni ki ʻapi, ʻoku ʻikai ko ʻeku foki atu ʻaku ia ʻo politikale, mole ke mamaʻo. Ko ʻeku foki atu ʻo fakapapauʻi, kapau ʻe tali ʻe he kakai ʻa e ngaahi tokoni mo e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku ou fiemaʻu ke fakahoko, ke ʻoua naʻa toe pehē mai ha faʻē ʻi ʻapi, ʻoku tau tofu kotoa pē ka hili ko ia, ʻoku hala ia he kiki ko e konga meʻakai pē. Taumuʻa ia ʻo e feinga ko eni ke foki ki ʻapi, pea ʻoku ou fakapapauʻi ai ʻi he ngaahi tefito ko eni. ʻUluaki, ko e konga ʻe fā ʻo e fakatupu koloa. ʻA ia te ta hokohoko atu he ngaahi tafaʻaki ko eni, ʻo ʻalu ai ʻo aʻu ki heʻeta hā hano ngataʻanga ʻeta polokalama, ka ʻi ai e faingamālie ke lele atu ki Tonga, ʻoku ou fiemaʻu pē ke ta hoko atu e polokalama ʻi he taimi te u Tonga ai. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e kupu ia ʻoku ou ʻi ai e ngaahi taumuʻa ngāue, ko e konga ʻe fā ʻo e fakatupu koloa, ko hono ua, ko e mahuʻinga ʻo e sōsaieti fakakolo, pe ko e puleʻanga fakakolo, sōsaieti e ngaahi siasi, pea aʻu ki he fakavāhenga, pea mo hono mahuʻinga ko ia ʻo e puleʻanga Tonga. Ko e tolu, ko e maʻu foki e foki ki ʻapi ʻo fekauʻaki mo e fiemaʻu vivili ʻa e kakai Silivesitā. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tālangaʻi holo hotau fonua. Ka te ta toki aʻu atu ki ai, pea kapau pē ʻe ʻi ai ha fiemaʻu mai ʻoku teʻeki ke ta aʻu ki ai, ʻe lava pē ke fai ha lave ki ai. Ka ko e maʻu ʻa e foki ki ʻapi ki he fiemaʻu vivili taha e kakai, ʻoku kehe ia mei he ngaahi meʻa ʻoku talanoaʻi ʻi hotau puleʻanga he ngaahi ʻaho ni. Sai pē ke tau ʻilo he ngaahi meʻa ʻoku hoko, kae ʻoua te tau mavahe mei he ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku tau taumuʻa ʻaki ke tau ō ke langa hake hotau fonua, pe ko e foki ki ʻapi. Ko hono nima, ʻoku ou tui te ta hanga ʻo fakamaʻalaʻala lelei ʻa e fenāpasi lelei ʻa e foki ki ʻapi, pea mo e tō folofola ʻa e tuʻi, felāveʻi mo e ngaahi fiemaʻu vivili taha ʻa e kakai Tonga. Pea ko e vakai ʻa e foki ki ʻapi ki Siaina, pea mo hotau puleʻanga, pea mo e ngaahi puleʻanga ʻātakai hotau kiʻi fonua ʻoku ou tui ʻoku te ta lave ki ai he ngaahi polokalama ka haʻu. Pea ʻoku ou tui, ko e kiʻi fakamatala ia ʻoku fakaikiiki atu ʻaki ʻeta ngaahi meʻa te ta lave ki ai, kapau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ke loto ke ke pōtalanoa mai ai, pe ka pehē ki he niʻihi ʻoku nau meʻa mai, sai pē he ko e polokalama ko eni, ko ʻetau polokalama pē ʻetau fevahevahēʻaki ʻi ha ngaahi manatu melie ki ha ngaahi meʻa naʻe hoko. Ka te manatu fuoloa ai ki ʻapi, ʻoku ou tui ko e vahevahe ia ʻi he efiafi ko eni Silivesitā. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Siua, pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e polokalama ko eni kuo ta kamataʻi e foki ki ʻapi. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki ʻe Siua ʻoku ʻi ai ʻa e lea maheni ʻoku ngāueʻaki ʻe Haʻapai ko e mate ʻofa au ki Haʻapai. ʻOku ʻi ai mo e lea taha ʻoku nau ngāueʻaki ko e Haʻapai masani, hangē ko ena ke fakatalanoa ki ai ʻanenai. Ka ko e, ʻoku ou fanongo he hiva ko eni naʻe kamata ʻaki ʻeta polokalama, ko e konga hiva pehē, fasi pē sila tuku ki Manono. ʻOku ou tui ko e taha eni e ngaahi hiva ʻiloa ʻo Haʻapai. Pea neongo ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko fē ʻa Manono, pe ko e hā, pe ko e Manono, ko ha motu, pe ko e fē ia. Ka ko ʻeku anga ko ē ʻeku fanongo ki he foʻi hiva ʻene tā ko ē he kamata, mo ʻeku fakakaukauloto mai ki he foki ki ʻapi, ʻoku tala mai he konga hiva, konga lea hiva ka fasi e sila, pea tuku ki Manono. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga kiate au he efiafi ni, pea ʻoku ou loto pē ke fakamamafaʻi ki hotau kāinga, ʻa e taumuʻa ko ia, e foki ki ʻapi, ko e taha eni ʻa e taumuʻa lelei, pea ko e konga ia ʻoku ou kole atu kiate koe. Ko e hā e ʻuhinga naʻa ke fakakaukau ai, ke fakahingoa ai ʻa hoʻo foki ko eni ki Tonga ki hoʻo teuteu hoʻo kemipeini Fale Alea, ko e foki ki ʻapi, ko e hā naʻe mavahe ai pea makehe kiate koe ʻa e foki ki ʻapi? ʻE Sylvester, ko e fakamālō atu he fehuʻi kuo ke tuku mai. Ko ia. Pea naʻa ku fakahingoa e polokalama ko eni ko e foki ki ʻapi. Kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku foki ki ʻapi, pea foki atu ko ē ki ʻapi, kuo mole mātuʻa. Ko ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻi ʻapi, ko e fale pē ʻoku tuʻu mai. ʻOku ʻikai ke tuka ai pea pehē, te u foki au he kuo ʻosi kotoa ʻa e falalaʻanga. Ko ia. ʻIkai. Pea neongo ko ʻeku fakakaukau ke u lele atu ʻo fili Fale Alea, heʻikai ke u tō au he fili Fale Alea ʻe Sylvester. Ko ia. Pea u tuku ake au ʻo hola mai ki ʻAmelika ni. ʻIkai. Mālie. Ko e foki ki ʻapi, ʻo tokoniʻi ʻa ʻapi, ke ʻoua te nau toe aʻusia ʻa e foʻi meʻa naʻa ku mamata ki ai ʻi ʻapi. Ki he pehē mai ʻeku fineʻeiki, kei toe lahi pē kiki, ka kuo ʻosi ʻa e kiki ia. Ko ia. Pea neongo kapau ko e foʻi ʻalu atu ko eni he ko e taumuʻa ngāue ʻaku Sylvester. Ka ʻoku ou fakamālō atu he fehuʻi kuo ke hanga ʻo ʻomai. Ko hono ʻuhinga he ko e lahi taha e ngaahi polokalama ne u kau ai. Ko ia. ʻOku nau fai mai foʻi fehuʻi ko eni. ʻOku totonu ke ke kau ki ha paati. Ko ia. Ko hono ʻuhinga he ko e taimi te ke hū ai ki Fale Alea, ʻo fai atu haʻo fokotuʻu ki hoʻo taumuʻa ngāue, ko e taimi pāloti, kapau ʻoku ke lele tauʻatāina, ko hai ʻe fie hiki nima mai ki hoʻo taumuʻa ngāue? Ko ia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ai ki he kakai ko eni Sylvester. Mālie. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa ngāue ʻaku ia ke tipeitiʻi ʻi Fale Alea. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ou ʻalu atu ʻo tipeitiʻi ʻi Fale Alea, ko e lao. Mo fokotuʻutuʻu e ngaahi lao, ke tokoniʻi e kakai, ke fakamaʻamaʻa hono fakakavengaʻi kinautolu, ka nau tuʻu mai ʻo tuʻu fakataha langa e fonua. Ko hono ʻuhinga ia kiʻi fakakaukau naʻe fakahingoa e polokalama ni ko e Foki ki ʻApi, Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻikai ko e taumuʻa ʻeku ʻalu atu au ke u tō pē mei Fale Alea pea u hola mai ki ʻAmelika ni, ʻikai. Ko ia. ʻOku ou ʻalu atu au mo e taumuʻa ngāue, ke fakahoko ke tokoniʻi ʻa ʻapi. Ko ia. Pea ko ʻapi, ko Tonga. Haʻapai masani, fatafata māfana, ko Tonga, kapau ʻe fiemaʻu, Ko ia. ke u fiemālie lahi, ke u tokoni kapau ʻe fiemaʻu ʻeku tokoni ki ai. Mahalo ko e kiʻi fakalavelave atu ia Sylvester, felāveʻi mo e, ko ena ʻoku ke ʻomai. Ko ia, ʻe Siua, ʻoku mālie ʻaupito foki e anga e nofo he taimi ni pea ko e taha e meʻa ʻoku tau pōlepole ai he ngaahi ʻaho ni. Neongo ko fē ha feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku tau pōlepole he hotau ʻulungaanga faka-Tonga. ʻEtau hoko ko e Tonga, hotau ʻulungaanga faka-Tonga. Ka kuo ʻalu atu foki eni ki he taimi ko e fili, pea ʻoku tau sio tautolu ia ʻoku neongo ai ʻa e pehē he kakai tokolahi, kuo kamata ke mole atu e niʻihi he ngaahi anga faka-Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke tau tui pehē, ʻoku tau tui pē kitautolu ia, ko Haʻapai 13, ʻoku kau kinautolu he kei maʻumaʻuluta e puke e nofo fakafāmili. Ka ko ʻeku sio ko eni ki he kaveinga ʻoku ke ʻomai foki ki ʻapi. ʻOku ke ui nai ki he kāinga ʻo Haʻapai 13, ke tukuange meʻa kotoa ʻoku nau piki ki ai, ka ta taha foki ʻo fakamāʻopoʻopo ʻapi. ʻOku ʻi ai ha felāveʻi ʻa e foki ki ʻapi, pea mo ʻoku ke taumuʻa ʻaki ha faʻahinga fakakaukau pehē ke fakafoki e ngāue kotoa pē ke tau foki pē ki he basis naʻe fai e tupu hake ko ʻapi. ʻE Sylvester, ko e faʻunga e fonua kimuʻa, Ko ia. Teʻeki ʻa Tupou ʻUluaki, naʻa tau takitaha feʻauʻauhi pē ko e ʻuhinga ko e feinga ki he mafai. Ko ia. Māʻolunga he ʻUluaki Fā, ke ne faʻu ha konisitūtone, ke fakangata ai ʻa e fetauʻaki. Pea ko u tui Sylvester, pau te tau lave ki he foʻi konga ʻe fā. Konga ʻe fā. ʻA e tō folofola matuʻi. ʻOua naʻa toe tala mai ʻe taha kiate au ʻe kamata ia mei Liahona, pe ko Tonga High School, pe ko Toloa, pe ko ʻAtele, ʻikai. ʻE kamata pē ia mei ʻapi. Pea te u kiʻi lave ki he konga ko eni ʻo kau he ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku ou fai. Ko ia. ʻIkai. Pea ʻoku ou tui au ia naʻa ke aʻusia pē ia ʻe koe, ka naʻe toe fuʻu lōmekina lahi ʻiate au Sylvester. Ko ia. He ko e ʻuhinga e meʻa naʻa ku fai eni ko e foki ʻapi. Mahalo ko e motuʻa masiva taha, e masiva taha ʻi Tonga. Ka naʻa ku ʻiloʻi naʻe ʻi ai meʻa ʻe faingataʻaʻia ʻeku ongo mā taimi kotoa pē. Ko e taimi ofiofi ke fokotuʻu ʻa e ako, ko e nāunau ako ʻa e fānau, tongi ako ʻa e fānau. Ko ia. ʻOku ʻikai ke malava ia ke maʻu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku fakataumuʻa ʻeku polokalama ko eni ko e foki ki ʻapi. Sylvester, ka tali ʻe Haʻapai Masani, Haʻapai 13. Ko ia. ʻA e motuʻa ko eni. Ke u hoko ko honau fakafofonga. Pea kapau he ʻikai ke nau tali ʻe nautolu au, ko e ngāue ia kuo pau ke fakahoko ia. Kae faingofua ange ngāue, kapau ʻe fokotuʻutuʻu e ngaahi lao ʻi Fale Alea, ke tokoni ʻa e nofo fakafāmili, mo e nofo fakakolo, mo e nofo fakavāhenga, kau mai ʻōfisa kolo, mo e pule fakavahe, mo e kōvana. Pea faʻu ha lao ke ʻoua naʻa hanga he kau maʻu mafai ko eni ʻo tāpalasia e kakai, pe ko ha taha e kakai te ne feinga ke ne hanga ʻo maumauʻi e ngaahi langa ko eni, ʻoku ou tui lahi te tau lava noa pē ʻo fai. Ko ia. Pea fakahoko e ngāue ko eni. Moʻoni lahi. ʻE Siua, ʻoku ou ʻiloʻi pē foki ko e, naʻe talanoa ʻi he uike kuo ʻosi naʻe fai hono talanoaʻi ʻa e pe kamata ke tafoki e tokolahi ʻo nau pehē, ko e kakai ko ē ʻoku nau ngāue he Fale Alea, ʻoku nau maʻu e ngaahi monūʻia lahi ʻaupito. Ko e ʻuhinga ʻikai ke ngata, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku nau vahe miliona. Ka ko e ʻuhinga pē ko e hā e vāhenga ʻoku nau maʻu. Ko e kiʻi houa ko ē ʻoku nau ngāueʻi ai ʻoku ava e Fale Alea, lahi ʻenau taimi mālōlō, ngaahi taimi ia ʻoku ʻikai ke fai ha Fale Alea ia ai. Pea neongo ʻoku nau tala mai ʻoku nau ngāue pē nautolu he ngaahi taimi tāpuni e Fale Alea ko honau vāhenga, pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata, lele he poʻuli mo e hā fua. Ka ko e meʻa ia ʻoku tala mai he kakai, ʻoku tuʻumālie ange kakai heʻenau Fale Alea, ʻi heʻenau ʻikai ke nau Fale Alea he nofo ʻi Tonga. Ko e hā ʻa e lelei ʻe maʻu he ngaahi fāmili ʻi ʻapi ʻo kapau te nau hanga ʻo ʻave koe ki Fale Alea ke hoko ko e fakafofonga, ʻo ʻikai ko ha fakafofonga tuʻumālie ʻi Fale Alea, ka ko e fakafofonga ke tuʻumālie ai ʻa e ngaahi ʻapi ʻi hoʻo foki ki ʻapi. Mālō ʻaupito Sylvester he fokotuʻu fakakaukau kuo foaki mai. Ko e lahi foki he taimi ni ʻetau fetuhuaki pea te tau tala, pea kapau ʻoku tau pehē ʻoku moʻoni ko e kiʻi ngāue siʻisiʻi, kae nau vahe lahi kinautolu. Ko ia. Ko e kiʻi fakatalanoa eni te u fai pea ʻoku ou kole fakamolemole atu pē ai. Ko e pea ʻoku mahalo te u kiʻi lave atu ai pē ki he konga ʻuluaki ko ena ʻo e fakatupu koloa he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga. Ko ia. Ko e taimi ʻoku tau atu ai ha meʻalele ʻa ha tangataʻeiki ki Tonga, ʻa ia ʻoku ʻi muli kātoa ʻene fānau, pea lele ʻene meʻalele. Taimi siʻi pē kuo mate meʻalele. Ko ia. Taimi siʻi pē ia, kuo hili angakulo mai meʻalele ia tapu mo e kau fānau. Ko e hā e meʻa ʻoku hili angakulo ai meʻalele? Ko hono ʻuhinga he naʻe toki ʻalu atu pē meʻalele ia he 90, mo e 80, mo e 70. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha konga ia ʻo e anga ʻeta moʻui mo ʻeta nofo fakakāinga ko ē ʻi Tonga. Sai. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi konga ko eni pea te u toki lave atu ki he fehuʻi mo e tali. Ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke hili angakulo ai ʻa e takainga Loʻakau ia? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke hili angakulo ai e takainga Tutu ia? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke hili angakulo ai ʻa e fokotuʻuna mai ʻa e kahokaho he ʻosi e utu taʻu? ʻIkai, ko e kahokaho ia ʻoku faʻo ʻi loto he kulo ʻo haka. Ko hono ʻuhinga he ko e ngaahi kupu ko eni kātoa ʻoku hoko ia ko e kakano, pe ko e tupuʻanga ia ʻo e Tonga, ʻa e tangata mo e fefine. Pea ʻoku mahuʻingaʻia ai. Pea ʻoku pehē pē anga ʻetau talanoa. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni. Ko e taimi lahi, ʻoku tau pehē, ʻoku tonu ange ʻetau sio atu. Ko ia. ʻA ia ko ʻetau sio atu pē pea tau pehē kuo vahe lahi ē, vahe lahi ē, vahe lahi ē. Sylvester, ʻoku ke ʻilo ʻetau muʻa ngāue ko eni e foki ki ʻapi. Ko ia. ʻE mālie ange tama Haʻapai ia he tama ko ē ʻoku fale ai, ʻoku ne toho e lau kilu he taʻu. ʻIkai. Ko e fakalūkufua, ʻe tuʻumālie ange tama Haʻapai ia. Ko e foʻi meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ʻa ia ko e foʻi tokoniʻi. ʻIkai ke pehē akoʻi, he ko hono ʻuhinga he ʻikai ke ʻalu atu ʻo akoʻi e kakai, he ʻoku nau ʻosi poto pē kinautolu. Ka ko e tokoniʻi pē founga ngāue, ke ʻoua te u sio atu au Sylvester ki he meʻalele ko ena ʻoku ke heka ai. Pea u tala ʻe au ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku ke meʻalele lelei ai, ko hono ʻuhinga he ʻoku hā mo hā mo hā. ʻIkai. Sio au kiate au ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu meʻalele pehē ke u heka holo ai. ʻOku ou tui ko e foʻi fakakaukau ia Sylvester, ʻe tokoniʻi e kāinga Tonga kotoa pē. Sai pē ke tau sio ki ai, pea tau pehē ʻoku tuʻumālie. Ko e foʻi meʻa foki ʻoku ou tui ʻoku fakalavelave ki ai e fehuʻi ko eni Sylvester. Ko ia. Ko e taimi ʻoku ʻalu ai e tokotaha ia ko ē ki loto Fale Alea pea fakatafe mai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻi he paʻanga ko ē ʻa e puleʻanga ki ha taha pē hono kaungā tangata pe ko hano fāmili pe ko hano tokoua. Ko ia. Ē? Pe ko e ʻalu pē ʻa e minisitā ia, ʻa ia ko e meʻa eni ʻoku hoko. ʻAlu pē ʻa e minisitā ia fakatafe mai foʻi faingamālie ʻa e paʻanga ʻa e puleʻanga ki heʻene meʻa ʻana, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ʻene meʻa pehē ʻana ia, fakatafe mai pē paʻanga ia ʻo maʻu ia he tokosiʻi ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ki he meʻa naʻa ku lave atu ʻanenai Sylvester. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻaku palani ngāue ʻaku ke ʻalu ʻo aleaʻi ʻi Fale Alea. ʻIkai. Ko ʻeku taumuʻa ngāue ʻaku, ko ʻeku ʻalu atu pē au mo ʻeku meʻa ke tokoniʻi ʻaki e kakai, kapau ʻoku nau fie ngāue, pea nau ngāue, kapau ʻoku nau fie tuʻumālie, pea nau tuʻumālie. Ka ko e foʻi taumuʻa ngāue, kuo ʻosi sio atu au ki he fakaʻofoʻofa, pea mo e ngaahi meʻa ko ē maʻu ai. Ko e foʻi liliu siʻi pē. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni kiate koe, Sylvester. Ko ia. Kiate au, mālō ʻaupito kau ngoue hoʻomou fai mai he taʻu lahi, hono uta mai ki ʻAmelika ni mo Nuʻusila mo fē fua, ʻa e fuʻu tangai pauni 50. ʻIlo e palani ngāue ʻoku ou lele atu mo ia Sylvester, ʻikai. ʻOku peki e meʻa ia he kiʻi milemila ʻoku kilo pē ia ʻe taha. Pea faʻo pē kiʻi puha ʻe taha ko e pauni ʻe 25. Toʻo maʻamaʻa, pea kapau ʻalu ki falekoloa, lele mai pē ha taha ia ʻoku fiemaʻu pē haʻane kiʻi pepa manioke ʻe ua, pe ko e kiʻi pepa kahokaho ʻe taha pe ua ke kaihaka mo hono hoa. ʻOku toʻo maʻamaʻa. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ou tui lahi. Kāinga Tonga, heʻikai pē ke tuku he ko e meʻa pē ʻoku tau sio ki ai pea tau loto mamahi. Ka ʻoku ʻi ai e fuʻu faingamālie ia he kelekele mo ʻōseni. Ko ia. Ko e kiʻi ueʻi siʻi pē ʻa e founga ngāue, ko e tuʻumālie lahi atu ʻa e kakai Tonga ia. Ko e anga pē ʻeku kiʻi fakalavelave atu Sylvester, fakamolemole pē kapau. Ko ia. Mahuʻinga ʻaupito e fakatalanoa ko ē ʻoku fakahoko ʻe Siua. ʻOku ou ʻiloʻi pē ko e taimi ko ē, ʻoku ou manatu ko e taimi ko ē, ʻoku na mau tupu hake ʻi Vavaʻu. Pea nau maʻu e faingamālie ke u folau au ki Tonga ʻo ako ʻi Tongatapu. Ka ko e taimi fakafiefia taha kia mautolu e taimi ko ē ʻoku tutuku ai e ako. Tutuku ai ko ē e ako ʻi Tīsema. ʻIkai ke mau faʻa tatali ke mau heka he vaka ʻo folau ki Vavaʻu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku mau faʻa ofi atu ko ē hū atu he taulanga Puatalefusi ʻoku ou faʻa feinga pē ke u fakasio holo ki he uafu, he te u sio pē au ʻiloʻi ʻeku faʻē ʻene feituʻu ʻe tuʻu mei ai, te u sio pē au mei he vaka ʻiloʻi atu mei he mamaʻo. Ka ʻoku ou sio atu ko ē ki heʻene tuʻu mai, pea ʻoku ou faʻa aʻu ko ē ki ai, ʻoku ou ʻeke ange ki ai. Ko e, naʻa ke haʻu fakakū, talamai. Ko e tau atu e vaka he 4 efiafi, talamai ʻe he fanga tehina ko ē ai. Talu ʻene haʻu nofo holo pē heni he 10 ʻaneuhu. Ne lele holo pē koloni, nofo uafu pē ko e talitali vaka pē. Ka ko e meʻa fakafiefia ʻe Siua, ʻa e taimi ko ē ʻoku te teu foki ki ʻapi, he taimi ʻoku te hanga atu ai ʻoku talitali. Pea neongo ʻoku ʻikai ke toe hoko mahalo ia he taimi ni ke toe tuʻu mai e mātuʻa ke talitali ko ē hoʻo foki. Kuo ke mateuteu ke ke foki ki Haʻapai ke talitali ko ē hoʻo fāmili ʻi Haʻapai 13. Ko e fakatalanoa mahuʻinga ʻoku ke fai ʻe Sylvester. He ko e meʻa tatau pē he taimi naʻa ku faʻa foki atu ai he ako. ʻOku kei mamaʻo atu e vao mapā ia. Manatuʻi foki ko e taimi ko ia ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha ngaahi fuʻu vaka lalahi ia hangē ko e vaka ko ē ʻo e ʻaho ni. Ko ia. ʻOku ou lava pē ke u fakatokangaʻi atu ʻe au ia ʻeku fineʻeiki, pe ko ʻeku tangataʻeiki, ʻene tuʻu mai he ʻoneʻone, ʻoku ou lava pē ke u ʻilo. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou loto lahi ai Sylvester. Neongo e kohikohi mai ʻa e kakai, talamai ʻoku mou fuʻu old style kimoutolu, ke mou foki ki Tonga. Ko ia. Ka ko e ʻofa, ʻoku ʻikai ke old style. Ko e foʻi lea mahuʻinga taha he Tohi Tapu mo e folofola, ko e manatu. Ko ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku manatu, ʻoku ʻikai ke ui e tangata ko ia ko e tangata mole. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku ngalo ʻiate ia hono tupuʻanga, ko e tangata mole. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku taʻeʻofa, ʻikai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku ngalo mei ai ko ʻene haʻu mei Vavaʻu pe ko Haʻapai, ʻikai. Ka ko e manatu kiate au. Ko ia. Ko e foʻi lea mahuʻinga taha ia he folofola mo ʻetau lea faka-Tonga. He ko hono ʻuhinga eni. ʻOku ʻikai ke u fuʻu tokanga atu au ki he lau mai ʻa hai mo hai mo hai. Ko ia. He ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻe au ʻa e meʻa ko ē ʻoku ou lava ʻo fai. Pea tau mai ā, ko e tangata pe ko e fefine ʻoku nau nofo fakaanga mai kiate au. Ko ia. Ka u ka ʻalu ʻo faingataʻaʻia ʻi Tonga, te ke ʻasi mai, ʻo lī mai haʻaku konga manioke. Ko ia. Ka kuo u ʻosi fakapapauʻi ʻe au Sylvester. Pea te u ʻoatu e kiʻi foʻi konga ko eni. Ko Haʻapai Pangai. Ko ia. ʻOku fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Ko Tongatapu, fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Ko Vavaʻu, fakaʻofoʻofa ʻaupito ia. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku hā? He ʻoku ʻi ai honau malaʻe vakapuna. He ʻikai ke u fakahoko atu au e ngaahi taumuʻa ngāue. Ka ʻoku lava he ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku ou ʻosi fokotuʻutuʻu ʻe au Sylvester. Ko ia. ʻOku lava ia ke fakahoko pē ia hono fetuku holo ʻū meʻa ko ia ʻe he vakapuna he ʻoku fiemaʻu ia taimi nounou. Ko ia. Te patu atu pē ko ē ki Tonga, lau houa pē, te tau atu ki Vavaʻu, pe ko Pangai, pe ko ʻEua, pe ko Vavaʻu. Sai pē ʻa Tonga, ʻoku lolotonga ʻi Tonga pē. Ko ia. Ka ko e ngaahi taumuʻa ngāue ia ʻoku ou fiefia, pea ʻoku ʻikai ke tuka, neongo e lau mai he ʻikai ke mou lava moutolu ʻalu ki Tonga, ko e ʻikai ke lava ʻalu ki Tonga ia, ko e meʻa ia ʻa e tama kehe. Ko ia. Ka ko e vilitaki ko ē ki he taumuʻa ngāue ke fai, pe ko fē lava ai. Kuo ʻosi fakapapauʻi mai foki Sylvester ʻe he minisitā moʻui ia. Mahalo naʻa toki lifi ʻa Tonga ia ki Maʻasi taʻu foʻou, ē? Ko ia. ʻOsi fakapapauʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke lifi ai e fili ki Maʻasi taʻu foʻou, ē? Ko e anga pē foki ʻetau lau. Pea ʻoku ʻikai ke u tokanga au ke pehē, ko hono ʻuhinga ko ʻemau ō atu ko ē ki Tonga. ʻOku ou tokanga pē au, ko e manatu ko ē ʻoku ne hanga fakatupulaki ʻiate au ʻa e foki ki ʻapi, ʻoku foki atu ia mo e foʻi ngāue ke fai, ʻoku tokoni lahi ʻaupito ia ki Tonga. Ko ia. Siua, ko e kātaki pē kau ʻoatu ai pē kiʻi fehuʻi ko ena kuo ʻomai he kāinga ko eni ʻoku tau feʻao he polokalama. Mālō ʻaupito Siua, ko e hā hoʻo tefitoʻi ngāue tokoni maʻa vāhenga 13, ʻe lava ke ke tokoni ke kiʻi mavahe hake tuʻunga moʻui mei he masiva? ʻE Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu. Naʻa ku toki lave atu eni ki he anga e hangē ko Pangai he ʻoku ʻi ai foki hoku vāhenga he vahe Pangai ʻoku ʻi ai malaʻe vakapuna ai, ē? Ko ia. Ko Vavaʻu, ko ʻEua, ē, ki Tongatapu. Sai. Te u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni. Pea ʻoku ou tui kuo lava ia ʻe Haʻa Feva. ʻOku hanga ʻe Haʻa Feva ia ʻo ʻai e fuʻu kātoanga ʻoku fakalele pē ia ʻi Tīsema. Ko e tou lālanga pea ʻoku haʻu ʻa ʻAositelēlia ʻo fakahoko pea ʻoku haʻu ʻa ʻAositelēlia ʻoku nau lī nautolu e paʻanga ʻoku lau kilu ia. Ko ia. Sai. Ko e fehuʻi fakaʻofoʻofa ena ʻoku tuku mai ko ena. Ko e hā e meʻa ʻoku maʻu ʻe Haʻapai, ka ʻoku teʻeki ai ke fai ha ngāue ia ki ai. Pea tuku pē ke u hanga tali hangatonu atu Sylvester. Ko ia. Ko e konga mahuʻinga taha ʻo e fakatupu koloa, ko e fonua mo ʻōseni, pe ko e kelekele mo ʻōseni. Ko ia. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ia. Hala ʻataʻatā. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ia te ne hanga ʻo fakalele toutai. Ko ia. Ke fakapolofesinale ki he tuʻunga ʻoku sio atu pē tangata ko ē te ne hanga fakatau ko ē ʻi ʻAmelika ni, talanoa pē ki he kakai Tonga. Ko ia. ʻOku ʻosi loto pē ke ne fakatau mai he foʻi sio atu pē ki he pēketi ko ē meʻa ko ē ʻoku faʻa ko ē ʻi loto. Ē? Ko ia. ʻOsi loto pē ia ki ai. Sai. Ko Haʻapai. Ko e konga lahi ʻo Haʻapai, ko e toutai. Sai. Ko e ʻuhinga eni meʻa ʻoku faingataʻa ai hono langa ko ē ʻa e toutai ʻi Haʻapai. Kuo ʻosi e taimi ia ko ē ʻa Sylvester. Ko ia. Ko e foki ki ʻapi ia, ʻoku fakasenituli 21 ia. Mālie. Ko e foki ki ʻapi ʻoku ʻalu atu pē ia pea ke haʻu koe mo hoʻo mataʻi-ika, pea ʻoatu ʻa hoʻo silini, pea u peki ʻa hoʻo meʻa ʻo sipi. Ē? ʻOua. Ko e Ko e kiʻi ngāue ia ʻoku makehe ia. Ko hono toenga ha ngāue ke pehē ni. Mai pē ke tānaki mai pea ʻai ke ʻave kae toki ʻomai, ʻikai. Ko e senituli 21, ʻomai ʻe koe ē, ʻoatu ʻe au ē, pea u toki fai hono fakamāketi. Pea sai kiate koe, sai kiate au, tuʻumālie koe, pea toe sai kiate au. Ko e founga pē ia. Ko e founga pē ia. Ko e founga ʻe taha, ʻa ia ʻoku kau ia ʻi he ngaahi founga. Ko Haʻapai, ko e ngaahi lōʻakau. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia ke fakatuʻumālie ʻaki ʻa Haʻapai. Ka kuo fai, ʻikai. Sai. Te u afe māsila hake ki he foʻi meʻa ko eni, ʻe Sylvester, pea ko fā pē ʻoku kei meʻa mai pē niʻihi ko eni ʻoku nau. Ko e talu ʻeku haʻu mei Haʻapai, ʻi he 1970 tupu. ʻOku teʻeki ai he kei ʻi ai ha mīsini tāpoloka he ʻotu muʻomuʻa. Hala mīsini tāpoloka ʻa Lulunga. Hala mīsini tāpoloka ʻa Haʻano. Sai. Ko e foʻi ngāue ʻoku kehe ai mo tuʻa ko eni. He ko e toutai, ʻoku kamata mei tahi. Hono feingaʻi ke fakatolonga, ʻoku ʻikai ke ʻalu e kau uku ia ʻo uku pea toki ō mai pē ke kamata fakatolonga he tau mai ko ē ki ʻuta, ʻikai. Pea ko e fakatuʻumālie ia e fonua ia ʻoku pehē. ʻOku kehe ʻaupito e faʻahinga ngāue ko eni ʻoku ʻalu atu mo e tangata ko eni Sylvester. Pea ʻoku toe ʻi ai mo e ngaahi tokoni ia ʻoku fuʻu loloto ʻaupito ia. Te u kiʻi lave atu ki he meʻa ko eni, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki hoku kāinga mei Haʻapai Masani. Pehē pē ki he fatafata māfana. Naʻa ku lave ki ai ʻanenai e tupuʻanga ʻoʻoku mei ai. Ko e motuʻa ko eni naʻe lele atu ki Tonga Sylvester. Ko e fuofua tangata Tonga naʻa ku lava pē au ngaohi e fafanga e fanga monumanu tapu pē mo e haʻofanga. Ki ha faʻahinga monumanu pē. Hoosi, pulu, puaka, moa, ē? Pea u taimi ko ē naʻe ʻoange ai ko ē e fanga kiʻi moa mei Fisi. Ko e ʻota naʻe kiʻi moa 3500. Pea nau extra ange moa ʻe 600 tupu ki he 700. Pea u ʻave leva ʻe au e 700 ʻo fakalele pē hoku tokoua ʻoʻoku. Ko e ʻosi ko ē uike ono. Ko e moa maʻamaʻa taha ko e pauni ʻe 4. Pea kuo ʻosi talamai pē hoku taʻokete kiate au. Heʻikai pē ke u toe fai au ha meʻa kehe, tuku kehe pē kapau ʻi ha taimi ʻe toe fakalele ai ha fanga kiʻi moa. Pea ko e fokotuʻu talanoa ia ʻoku ou fai atu ko eni Sylvester. ʻOku ke pehē kapau ʻe ʻi ai ha toko fiha ʻi Haʻapai. Toko fiha ʻi Vavaʻu. Toko fiha ʻi ʻEua. Toko fiha ʻi Tongatapu. Te nau ʻosi e uike ono ʻoku pauni ʻe 4. Manatuʻi ko ʻeku talanoa ko eni ʻe Sylvester, ʻoku ou talanoa au he faʻahinga fafanga ʻoku ui ko e non-GMO. ʻA ia ʻoku ʻikai ha kemikale ai ke fakatuʻutāmaki ki he moʻui lelei. Pea kapau ʻoku vilitaki mai e tokotaha ko ena ko e hā ha meʻa te u fai ke tuʻumālie ʻa Haʻapai. Ko e tuʻumālie, ko e ʻai e meʻa ke moʻui lelei. Ko e maumau taimi ke ke maʻu ha tola miliona, ka ʻoku ke mahamahaki, hē? Pea ko e ngāue ʻoku fai ʻe foki ʻapi, ʻe lava pē ke tuʻumālie pē ʻa e Tonga ʻi Tonga. Kapau ke tau ngāue fakataha, pea feingaʻi ke moʻui e ʻū puleʻanga fakakolo, pe ko e health fakakolo, ʻoku ou tui lahi. Ka tuʻu fakataha Haʻapai, tuʻu fakataha Vavaʻu, tuʻu fakataha Niua, pea mo Tongatapu mo ʻEua. Pea tuku ʻetau fetuhuʻaki. Ka tau ʻunu fakataha mai ʻo ngāueʻi hotau fonua. ʻOku ou palōmesi atu, te tau lava noa pē ke fai ha meʻa. Mahalo ko e kiʻi fakatalanoa ia, Sylvester, ʻofa pē ki he tangata naʻa ne fai fehuʻi, ʻoku ofiofi atu ki hoʻo fiemaʻu, pea kapau ʻoku ʻikai, mahalo te ma toe takai mai mo Sylvester he kahaʻu ke fakamaʻalaʻala atu. Fakamaʻalaʻala mai he fehuʻi ʻoku ʻikai. ʻE ia, ko e tui kuo ʻosi tali kātoa ʻe koe pea mo e konga ua ʻene fehuʻi naʻa ne tala mai pē ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke sai e kelekele ʻi Haʻapai, ko e ʻuhinga, ʻi he taimi ko ē naʻa ke lave ai ki he ngoue, tuku kehe ange pē ʻa foa, ka ko ena kuo ke ʻosi tali pē ko e fehuʻi ʻo ʻalu kātoa ai pē mo e konga ko ia, ko e ika, ko e tō, ko e meʻa ki he lālanga, ngaahi meʻa pehē, ko e ngaahi meʻa ia ʻe lava ʻo tokoniʻi e masiva ko ia ʻo e kāinga ʻi Haʻapai. Ko ʻene tuʻu foki ʻe taha foki ʻe Siua, mahino foki ʻi he taimi ni, ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu e kakai Tonga, tau hiki mai ki he ngaahi fonua muli ʻo nofo ai ʻo laulau taʻu. ʻAlu e niʻihi ia 30, 40, 50 pea kuo hoko leva ʻa e ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai muli ko hotau ʻapi ia, kuo tau hiki fonua mai ki ai. Pea neongo ʻoku tau hiki mai ʻo faingataʻaʻia, pea kamata hake ʻi he masiva, ʻi he ngaahi fonua muli, ka ʻoku tau lau ia ko hotau ʻapi he kuo tau nofo ai ʻo fuoloa ʻo laulau ʻi taʻu. Ka ko eni ʻaho ni ko e konga ko eni ʻoku ke teuteu ke ke foki ki Haʻapai, ʻoku ke foki ki, ʻoku ke ui ia ko hoʻo foki ki ʻapi. ʻA ia ko e, ʻoku ke kei lava pē ʻo ke ngalo ʻiate koe ʻa Haʻapai ia, neongo ʻoku ke ui ʻa ʻAmelika ko ho ʻapi, ka ʻoku ke kei manatuʻi pē koe ʻa Haʻapai ke ui pē mo Haʻapai 13, ko ho ʻapi pē mo ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻai koe ke ʻoua naʻa ngalo ʻa ho ʻapi ko ia, ka ʻuhinga he taimi ʻoku ke nofo muli fuoloa ai. Ka ʻoku ke fie foki pē ki he ʻapi ko ē ʻi Tonga. Ko e fakalavelave mahuʻinga Sylvester ʻoku ke lave ki ai, pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo fakatalanoa. Ko hotau ngaahi ui ʻoku kehe pē. Ko ia. ʻOku ʻi ai e tangata ʻoku ne ʻalu mei Tonga, pea ʻoku ne nofo ʻi muli, ʻo nofo ai pē, ʻalu pē ʻo ʻeva ki Tonga, pea foki mai. Ka ʻoku ou tui e motuʻa ni ko hotau ngaahi uiuiʻi kotoa pē, ʻoku kehekehe pē ʻa e tangata mo hono uiuiʻi naʻe haʻu mo ia. Ko ia. Ko au, ko hoku uiuiʻi, ʻoku ou ui pē ʻa ʻAmelika ni ko hoku ʻapi. Ko ia. Ka heʻikai ke ngalo ʻiate au hoku ʻapi tupuʻanga. Pea te u ʻoatu e kiʻi foʻi meʻa ko eni, kātaki pē Sylvester, ʻoku ʻikai ko ha vavalo atu eni. ʻOku ʻuhinga hoʻo ʻai letiō, he ʻoku ke polepole ʻaki ʻa Tonga, ʻoku ke manatu ki Tonga, pea ʻoku fai e ngaahi polokalama kotoa pē, ʻoku ne ueʻi hake koe ke ke manatu ki Tonga. Neongo hoʻo nofo Nuʻusila, mo e fāmili ʻoku ʻi Nuʻusila, maʻu e faingamālie ke akoʻi e fānau. Ka ʻoku ke fili pē koe ke ke fokotuʻu hoʻo letiō, ko hono ʻuhinga he ʻe fai ai e polokalama ʻa e kau Tonga, ke kei fakatolonga pē ʻa hoʻo ʻofa ki ʻapi ko e tupuʻanga. Ko ia. Ko e mahuʻinga taha ʻiate au Sylvester. Mālō. Naʻa ku foki atu ki Tonga. Pea ʻosi e fakalele ki ngāue ai, pea u ʻai ke u foki mai. ʻIkai ke ngalo ʻiate au e lea ʻeku fineʻeiki kiate au. Mālie. Pea ko e mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e tuʻo fā eni ʻeku foki atu ki Tonga, hili e mālōlō ʻeku fineʻeiki. Ko e foʻi lea eni. ʻAlu pē ʻo nofo lata pē he fuʻu mahu e fonua ko ena. Kae ʻoua naʻa ngalo ʻe koe ho tupuʻanga, ʻa e feituʻu naʻa ke haʻu mei ai. Haʻu mei ai. Pea ʻoku ou manatuʻi lahi e foʻi meʻa ko eni Sylvester. ʻA ia ʻoku kau ia ʻi he ngaahi konga ko e fiemaʻu vivili e kakai ʻoku ou fakasitepu. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu vivili, totonu ke fakakakato pē au ia mei heʻeku tau atu ki Haʻapai, ʻoku teʻeki ke fai e fili ia. Kapau te u tau atu ʻi ʻAokosi ko ʻene kamata ia e fiemaʻu vivili ko ia ke fakahoko. Ē? ʻO ʻalu atu ai pē ʻo aʻu ki Nōvema, toki fai fili ai, kuo ʻosi lele. Pea ʻoku ʻosi lele ngaahi tokoni ʻaku ia ki Haʻapai masani. ʻI he ako, ko e talu eni ia lele mai mei Maʻasi. ʻA e tokoni e fānau ako ʻoku fakapaea mai ko ē mei motu ki Tongatapu ʻo ako ai. Kuo ʻosi lele ia. Pea ko e ngaahi ngāue ia ko ē ʻa Sylvester. Heʻikai ke toe tuku ia ke tau ʻi pē ʻalu ki Fale Alea, pe te ʻalu ki Fale Alea. Pea kapau ʻoku fiemaʻu ke kumi ha kau faiako, ʻe kumi e kau faiako. Pea ʻoku ou ʻoatu ai foʻi meʻa ko eni neongo pē ʻa ʻAmelika ni Sylvester. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo lau. Kuo lalahi e fānau. Kuo maʻu honau ngaahi fāmili. ʻOku ʻi ai e manatu ki he tupuʻanga. Ko e sio atu ko ē ki he tangataʻeiki ʻeni sītuʻa atu ʻalu ki ʻuta, tapu mo e fakatalanoa ʻoku fai, ʻoku mae pē sote mei he kola, mei aʻu hifo ki he noko. Ē? Mālō. Heʻikai ke ngalo ia ʻiate au. Kapau ʻe ʻi ai ha kihiʻi meʻa te u lava fai, ko e foki ʻapi. He nau tau mo e faingataʻa lahi ʻaupito. ʻOku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili ia, mahalo ʻe toki fakahoko ia he ʻosi e taʻu mei he taimi te u tūʻuta atu ai ki Tonga. He naʻa ku folau vaka au mei Nomuka he taimi naʻe fakakaungātāmaki ai ʻeku tangataʻeiki Nomuka he faifekau Siasi Tonga Houʻeiki. Naʻa mau folau he Mōnite, pea tō e tofu kī, ʻikai ko e tofu kī, ʻikai ke toe ha matangi ia. ʻA e mole ko e fuʻu kai tahi. Naʻa mau toki tau ki Tonga, ko e efiafi Falaite ia. Pea naʻe lele ʻaki ia ha tamasiʻi ko e kona hono vaʻe, pea mate mei falemahaki. Ko e ngaahi manatu ko ia Sylvester. ʻOku feinga e motuʻa ni ke foki atu ki Haʻapai. He ko hoku ʻapi. Pea naʻa ku sio he faingataʻaʻia. ʻAmusia kimoutolu e kakai ʻo e ʻaho ni. ʻO vakapuna, pea toe heka he ngaahi fuʻu vaka lalahi. Teʻeki ai ke mou heka mo tau moʻoua, ʻoku liu fakamanga, fute pē 20 tupu, ʻoku ʻave ai koe ki he ako ki Tonga. ʻIkai. Naʻe tupu hake motuʻa ni ai. Pea ko e ngaahi manatu ko ia ʻoku ou lau atu ko hoku tupuʻanga, pea ko e ʻapi ia ʻoku ou ʻofa taha ai. Mahalo ko e kiʻi fakalavelave atu Sylvester, fakamolemole. Mālō ʻaupito. ʻE Siua, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻi he taimi ni, kiate au pea mo e kāinga fanongo, ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito kiate kimautolu ʻa e fakakaukau kuo ke ʻomai, ko e foki ki ʻapi, pea mo ʻene mahuʻinga mālie ko ia ki Haʻapai 13. Ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻe Siua, ʻoku, ko e hā e update ki hoʻomou folau ki Tonga? Ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai hoʻomou tuʻu ko eni hoʻomou teu folau ki Tonga? ʻE totongi foki ʻemau tikite ʻi Mē, ʻi ʻEpeleli. ʻE totongi ʻemau tikite ʻi ʻEpeleli, mau ʻalu atu ʻi Mē, ʻo fou atu ʻi Fisi. Pea toe tō foki e COVID-19 ʻi Fisi. Pea mau toe tuku vaka ai, naʻe totonu ke u ʻalu atu he ʻaho 12 Sune. Pea toe tala mai pē kuo toe liliu. Pea naʻa ku fetuʻutaki atu leva ki he ʻoatu mo ʻeku passport nofo fonua. ʻA ia naʻa fai kae lava fai atu ha feinga fou ʻi Nuʻusila. Ko e tuʻu mini, ʻoku kei talitali pē foki ko e ngaahi, he toki fakamahino pē, ko mālō pē foki eni ke mau fou atu ʻi Fisi, ne ʻosi tali mai ki he konisela, fakaʻatā mai ke mau ʻalu atu. Pea ko ʻene tuʻu ko eni, ko e Ko ʻeta talanoa maʻa pē eni Sylvester, he ko ʻeta fuofua polokalama. ʻOku ou tui fehuʻi hangatonu ange ʻe ha taha kia, tau pehē ko e lea, ko e fehuʻi mai eni ʻa e sea eni Fale Alea. Pea fehuʻi mai ki he kau fakafofonga ke mou talanoa mai ange he ʻoku tau fanongo ʻoku lahilahi e kau feinga ke nau folau mai muli mei tuʻapuleʻanga. ʻOku hā pē eni Sylvester mei he kole ka ko e anga pē ʻeta talanoa, ē? Ko ia. ʻOku lahi e kau fakafofonga ʻoku nau feinga mai mei tuʻapuleʻanga ke nau ō mai. Ko e hā haʻamou lau ki ai, Sylvester? Ko ia. Te u tala hake pē ʻe au. ʻIkai ke loto ʻa Vosa ia ki ai. Ē? Ko ia. Pea ʻoku sai ʻaupito pē kiate au ke ʻoua loto hota tokoua ko eni ki ai ʻa Vosa. He ko ʻeku ʻalu atu ʻaku Sylvester, ʻoku ʻikai ke u toe ʻalu atu au ia ke u fika ʻulu, ke u fika ua. ʻIkai. Ko ia. ʻAlu atu ʻaku ke u hū ki Fale Alea. Ko e kakai, ko ʻenau tali ʻetau muʻa ngāue, pe ʻikai. Pea ko e hili ko ia, ko hai te nau fili ki Fale Alea? ʻOku ʻikai ke uesia ʻetau muʻa ngāue ʻa e foki ʻapi. Kei lele pē foki ʻapi. Mālie, mālie. Ka ko ʻene tuʻu ia he taimi ni Sylvester, ʻoku mau kei fakaongoongo pē. Mahino ʻaupito ʻe Siua, ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ke fakamāʻopoʻopo mai ʻeta polokalama he taimi ni, ʻoku ou tui ʻoku mahino lelei ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai, kae hangē foki ko e meʻa ʻoku naʻa ta talanoa ki ai he kamata, ko e ʻaho ni ko ʻeta fuofua polokalama eni ʻe foki ki ʻapi, pea ko ʻeta talateu eni ko ʻeta fakavaʻe pē ʻa e polokalama mo ʻeta talateu ki he kāinga, ko e ʻuhinga ke ʻoua te nau fuʻu hohaʻa ki he foki ki ʻapi, he ko e ʻuhinga ko e ngaahi taumuʻa ngāue, mo e ngaahi polisī, mo e ngaahi hā fua, ngaahi meʻa kuo ke ʻosi mateuteu ki ai, ʻe ʻalu atu pē taimi mo hono fakaikiiki atu kiate kinautolu, ko e ʻuhinga ke lava mahino kiate kinautolu ʻa e ngaahi ngāue ko ia. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau talanoa pē mo fakavaʻe ʻetau polokalama, ko e ʻuhinga ke makatuʻunga lelei mei ai ʻetau hokohoko atu. Ka ʻoku ou ʻoatu e faingamālie ko eni Siua, ke fakamāʻopoʻopo mai, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻomia, ʻe lava pē ke ta talanoa ki ai kimuʻa ke ta māvae he ʻaho ni. ʻE Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie ʻoku ta maʻu ke ta fai ha polokalama ke fakafeʻiloaki ki he kakai ʻi he motuʻa ko eni pea mo e ʻuluaki fuofua polokalama ʻa e foki ʻapi. ʻOku ou fakamālō atu ai kiate koe, pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou fakamālō atu kiate kinautolu kotoa pē naʻa nau meʻa mai ki he polokalama ni. ʻOku ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Fakatauange pē ko e ngaahi polokalama ʻe hoko mai he kahaʻu Sylvester, te tau fepōtalanoaʻaki mo e niʻihi ʻoku nau ʻaʻahi mai ko eni ki ha ngaahi founga te tau lava ke tau femahinoʻaki ai. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he fakamoleki homou taimi ke mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Pea ko e foki atu ki ʻapi, ʻe Haʻapai Masani, manatuʻi Sylvester, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ke ke fanongo mai ʻoku ou pehē atu, Haʻapai 12, Haʻapai 13, pe ʻoku ou pehē atu au Haʻapai 13. ʻOku ou loto pē ke pehē atu Haʻapai. He ʻoku ou tui ko e taimi ʻe fili ai ha ongo tangata ki Haʻapai, ʻoku totonu ke na ngāue fakataha. Ko e kiʻi meʻa ʻoku ou loto ke u kiʻi lave atu ki ai, pea ta fakaʻosi. Ko ia. Ko e paʻanga faka-Fale Alea ʻoku vahe ki he ngaahi vāhenga. Ko ia. Kuo hiki hake eni mei he 250,000 ki he 300,000. 300,000. ʻE ʻi ai ʻeta foʻi polokalama ʻe Sylvester. Ko ia. He ʻoku tui e foki ʻapi, ko e tala mai pē ko e 300,000 ki he motuʻa foki ki ʻapi, sai mālō. Ko e ʻosi pē fakataha e Fale Alea he foʻi ʻaho ko ia. Ko e ui e foʻi fakataha e pule fakavahe, mo e ʻōfisa kolo kotoa pē, mo e palesiteni kosilio kotoa pē, ke mau fakataha, pea tala atu kinautolu honau ʻinasi. He kuo ʻosi vahevahe ʻinasi ia ki he foʻi vahe ko eni 17 Haʻapai 13. ʻOku totonu ke nau ʻiloʻi pē nautolu ko e hā ʻenau silini ʻoku maʻu mei ai, ʻi he faʻahinga vahe mani lahi. Pea ʻoku ou tui ʻe tofuhia kotoa ai e ngaahi motu. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foki ia ke tau nofo pē kitautolu ʻo sio ki he silini ko ia, Sylvester. He ʻoku mohu tafea ʻōseni ki he ngaahi koloa te tau lava ʻo fai, ke poupouʻi ʻa e taumuʻa ngāue ko eni ʻoku lele atu mo e foki ʻapi, ke fakatuʻumālieʻi e kakai ʻo Haʻapai, pe ko e kakai Tonga ʻi ha feituʻu pē ʻoku nau ʻi ai. Mahalo ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ē, Sylvester, ʻoku ou fakamālō atu ʻaupito kiate koe. Koeʻuhi ko e fakaʻatā ho taimi ke fakalele e polokalama ko eni. Pea ko e fakalele atu pē eni ʻeta polokalama ko eni ʻe ʻalu atu pē ʻo aʻu ki he tuʻunga kuo ta talanoa pē ki he ngaahi tefitoʻi ngāue ko hono ʻuhinga he ʻikai ke toe ʻi ai ha fakakāinga ʻa e kau kanititeiti ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi tuʻu ia. Ko e polokalama fika ʻuluaki ē, naʻa ta lave ki hē. Ko ʻeta polokalama fika ua, kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne toʻo mai, Sylvester, ʻoku sai pē ia. Ka ko e toʻo mai ke ʻai fēfē, ʻi he ʻikai ke ʻi ai ha taumuʻa ngāue pehē, ē? Fakamolemole atu, ko e anga pē ki hua. Ka ko e ʻofa atu ʻaupito ki he Tonga kotoa pē, mālō e maʻu faingamālie ke mou fanongo mai ki he kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ko ē. Ko ia, fakaʻofoʻofa ʻaupito ē Siua, pea ʻoku ou tui hangē ko ē naʻa ke fakaʻosi ʻaki hoʻo talanoa, ʻa e paʻanga fakavāhenga, hiki hake ʻo 3 kilu. ʻE tau sio loto atu kapau ʻe hanga ʻe Haʻapai 13 ʻave koe ki loto, pe ko e hā fua ha ngaahi fuʻu meʻa ʻe lava ke fokotuʻu, ke hoko ko ha ngāueʻanga maʻa Haʻapai 13 ke nau maʻu moʻui ai, ʻikai ke ngata pē ʻi hono fakatau ʻaki ha ngaahi meʻa ke tokoni ki he vāhenga, kae lava fokotuʻu ko ha ngāueʻanga ia maʻa Haʻapai 13 ke lava ʻo hoko atu ʻaki, ʻo tokoniʻi ʻaki e ngaahi ʻapi ko ē ʻoku ta talanoa ki ai he foki ki ʻapi. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻa e polokalama ʻoku fai he ʻaho ni, te ta toe hoko atu pē ʻi he uike kahaʻu, he taimi tatau pē, pea ʻoku ta look forward atu ki he polokalama ko ē uike kahaʻu, pea mālō ʻaupito ʻa e teuteu mai ki he polokalama he ʻaho ni, ka ta māvae ai, ka ke poʻuli ā, ka ta toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu, ʻofa atu kiate koe, pea mo e fāmili. ʻIo, ʻofa atu ʻaupito Sylvester, ko ʻeta polokalama he uike kahaʻu, te u tala atu ai pē, kapau te ke fie fanongonongo, ʻoku sai pē. Ko ia. Ko e konga ʻe fā e fakatupu koloa, ʻoku ou loto ke u hanga fakamaʻalaʻala ia ki Haʻapai pea mo Vavaʻu pea mo Tonga, ʻa hono mahuʻinga ko ē ʻo fekauʻaki mo e taumuʻa ngāue pea mo e tō folofola ʻa e Tama Tuʻi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ē Siua. Mālō ʻaupito kāinga hoʻomou lava mai pea mo mamata ki he polokalama ko eni Foki ki ʻApi, fuofua polokalama kuo ma fakahoko atu, pea mo e kanititeiti ko ia Haʻapai 13, Siua Taufa. Fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻo e uike kahaʻu ke hoko atu ko ia ʻetau polokalama Foki ki ʻApi, ka mou poʻuli ā, tau toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu.